i tambe fundadó di un kor masha konosí aki na Boneiru. Pero promé ku esei nos kier a manda un palabra di pésame pa esnan ku a pèrdè un ser kerí. Nos profundo kondolensia i pa tur esnan ku a kumpli aña awe nos ta felisitá nan i pason ku nan a pasa un dia dushi i pa nos oyentenan mes tambe rònt mundu un saludo kordial di boso sirbidora i huntu ku nos direktor awe tardi ta kompañá tur nos oyentenan i pa nos tende kon e kor aki a wòrdu fundá. Mi ta papia aki di kor Flor di Coromoto, pero nos ta bai tende fe prinsipio kon nan a kuminsá. Nos tin huntu ku nos awe tardi señora Mamita Silbery huntu ku Tamara Molina Thielman. Siman pasá su kasá tabata aki huntu ku Raisa i esei a duna nos mas ánimo pa sigui kombersá ku nan kon tur kos ta bai ku kor Flor di Coromoto. Bon tardi Tamara, mamita, danki ku a bin serka nos. Konta mi, pasobra awe mi no tin nada pa introdusí ku loke ku mi ta sa, mi a papia, anto nos ta laga Tamara i mamita mes bisa nos kon tur kos a kuminsá. Mi ta duna palabra na mamita ku sa e historia di nos kor i Tamara ta fill in. Bon bo. Bon tardi mamita. Anto aina masha pabien ku e kondekorashon papal ku a haña. Masha danki. Si pasobra ora ku mi a tende esei anto mi a sòru tambe pa tabata presente huntu ku e dos otronan ku tambe a wòrdu kondekorá. I tambe mi ta kòrda na aña 98 e esei a wòrdu hasi na Rincon. En lástima ku tur tres awor aki ta defuntu, pero e ta un mustra un rekonosementu kiko tur nos hendenan ta hasi den e misa katóliko. Sigur, sigur. Sí, Flor di Coromoto. Flor di Coromoto a cuminsa door di meneer Gregory Goedgedrag cu tabata traha na school e tempo ey. Anto e tabata duna les di toca cuarta cu su muchanan den klas. Despues el a mira interes di e muchanan, el a cuminsa ta duna un par na cas tambe. Anto asina e muchanan a bira hopi I e kor a forma. Pero e e nomber ta algo otro segun mi. E tempo aya. E no tabata tin nomber mes. Anto un djadumingu ku nan a toka misa, meneer Gregory a puntra den misa un hende ku ke duna e kor un nomber. Anto asina e hopi nomber a drenta. Anto el a skohe e ora ei esun Flor di Coromoto. Ah, anto mi ta bai tòg pasobra mi a yega i por tende tambe tokante Krioyo Kids. P'esei mi sa ta di te kore mes. Sí, Dikon ta hari? Krioyo, Krioyo Kids a nase e ora ei den temporada di desèmber ku nos ta tin e e muchanan ta tin gana di toka gaitas e ora ei. Akinaldo e tempu ei anto. Anto esei a haña e nòmber di Krioyo Kids. Ta bon si pa nos sa no, pasobra bo tende anto bo no sa ku ta otro un grupo mas lugá ta esei mes. Si. Krioyo Kids ta Laga nos tende un Krioyo Kids ta un yu di Flor i Coromoto. E ta un taki. Anto Flor i Coromoto ta toka tur siman den misa? E tempu ayá. E tempu ayá si. Pero awor aki ya tin mas kor, anto e rei nos ta nos ta duna kada un un djadumingu un chèns. Pero esei a habri kaminda pa mas kor por bin misa tambe, por Sí, bin sí, kanta. sigur, sigur. Sí, sí. I e kor ei mi sa ku nan sa bai toka na Rincon tambe. Sí, nos sa bai Rincon, nos sa Asta bai misa di playa. misa di Aurora. Aurora. Aurora, sí, sí. Sí, Aurora tambe. Sí. Anto, bon, ora wòrdu formá dor di Gregory a taba tende despues el a bai Aruba. Sí, despues El a bai biba Aruba, anto e ora ei e tabata preokupá p'e kor un kibra, anto el a bini, pasobra e ta tin su direktiva si formá e ora ei kaba, anto e tabata presidente, anto el a bin na kas serka di mi, bin pidi mi ku nos por take care di e kor, no laga e kor bai kaba na nada. Anto e ora ei el a puntra mi kasá Yòmbi ku Yòmbi ke bira presidente na su lugá. Anto e ora ei el a bai ku Yòmbi, e otro miembronan a stem tur, anto Yòmbi a bira presidente e ora ei. Pero e no a keda hopi pasobra ku un dos aña, dos aña i mei. Anto pa su trabou net el a cuminsa les di duana na e verificateur. Anto ora e ta haña hopi les cu el a el a baha. Anto nos a haña otro presidente. Esey tabata no Gino. Gino Lepelaars. Gino Lepelaars a bira presidente. Gino tambe a yuda nos bon balente un par di aña. Despues e tambe a baha. Nos a haña Bibio Stasi. Bibio tambe a tabata un bon presidente, el a yuda kor hopi bon. Pero e mester a bai biba na Hulanda. Ante ora ei dor di nos ta afiliá na FIJ, anto FIJ a kuminsá boga pa hinka hóbennan den direktiva. Ante ora ei nos a bai pasa over e ora ei e direktiva, mayoria di e direktiva anto pa hóbennan. Tamara, Gerald, Riley. Asina. Nos a papia, ora nos papia FIJ ta cos di basta di tempo Si, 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 basta tempo. Ora dice cu nos ta yega te cuanto aña yega caba di e cor ey, so ta basta tempo. Si. Y ora cu, si di mes ora cu Gregory a bay, tin ora toch bo ta sinti e falta, no, di e persona mes. Si. Ma tabata bon toch Ku a sigui ku loke su deseo tabata, ku anke ku e presidentnan a kambia, pero e kor a sigui eksistí. Esei ta e importante, no? Esei ta a dura dor di e base ku el a duna pa e pa e miembronan, manera e e fundeshi. Ta e tabata sólido. Anto e ora ei di mes, ora ku el a bai, Esunnan mas grandi a take over di e tocamentu. Manera Juan Angela, Jairo cu Riley mes tambe, anto Gino tambe tabata toca drum. Asina. Asina. Laga nos wak tin un yamada. Si un persona ta yamando, laga nos wak kico. Ki palabra di animashon despues nos ta sigui. Oyente bon tardi, danki p'e yamada. Aha, bon tardi. Ta ku Emma? Si, papiando. Ta ku Gregory Goedgedrag. Ey, Gregory, wanneer nos ta papia riba bo. Awor e Ah, mene no ku riba. na Emma la ta papia di mi. Di bo, si. Ne, ne wou rectifica aki tambe. Ya, no poko poko nos ta Ne mi ta mehora. scucha. Gregory, ya, danki p'e yamada. Mi ta conversando cu mamita y tambe hunto cu Tamara. Anto. Tamara, con bai Tamara, con bai mamita, nan ta scucha mi? Con bai meneer. Bon, bon. Anto, ya cu Gregory a yama, conta mi un tiki di bo experiencia con e e koor a ser funda. Mes mamita a papia algo, pero di bo mes tambe con satisfaccion bo ta bo tin den e koor aki. Sí, bon, Emma sa esaki ta algo di Dios, no? Pa motibo cu. Bèrdat, manera mamita konta m'a kuminsá duna lès di kuarta na Papa Koné School, anto mi ta traha den vijfde klas. Anto mi ta tin Tamara tabata mi mi promé aña komo meneer di skol, no, mi ta tin Tamara, mi ta tin Gerald, mi ta tin Elkin Everts, Yuri Nicolaas, mi ta tin hopi den muchanan. Mi ta tin mi ta tin diferente, mi ta kòrda tur e nòmbernan. Anto m'a kuminsá duna nan lès di kuarta promé na den klas na Papa Koné School, pero despues m'a bai ku nan na kas, mi ta tin un kas mas grandi anto mi ta duna lès den patio. Anto Florecita Damascus ku Ruth Damascus nan a acerca mi, anto nan a bisa mi nan ta tin gana di forma un koor cu pasobra nan ta haya cu tempo Pastor Nooyen tabata na Antriol, anto nan ta Pastor Nooyen ta ta bisa tin gana di tene mucha canta etc. Anto e ora ey Florecita cu Ruth cu mi nos a sinta, Jeanette tambe, nos a sinta papia papia anto nos a yega na un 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 grupo di mucha. Ante e ora ei nos a bai canta e ora di dia un diesocho di mart, diesnuebe ocho shete si mi no ta hera, un diesocho di mart tabata, ante e ora ei nos a canta. Anto manera mamita bisa nos a puntra ken ke duna nomber, ante e ora ei nan a nos a scoge pa Flori Coromoto. Anto despues nos a busca Juffrouw Geraldine Cecilia, anto Juffrouw Geraldine tambe keda un par di aña cu nos. Anto e tambe ta un di nan ku mi tin ku ègt duna hopi mérito na dje den komienso ku Jefrou Geraldine a yuda nos masha hopi mes, hopi mes. Anto, anto manera manera mami ta bisa bèrdat ta tin, pero por ehèmpel nos a tin Giliante Oliana ku Gami, nan ta dos ruman ku a bini Boneiru ku nan tata, ku Chinto, anto Chinto tambe ta un di nan ku a steun nos masha hopi mes. Anto mi ta masha gradesido ku e mamitanan, mami ku papi, e Tilman, mami Naishon Buboney, tur ta hendenan ku a steun e kor, ku si no ta pa mamitanan, pa mami ku papinan ki ku ami ta bisa Matila pero Otilia, Nan ta hendenan di nos saliña ku a duna masha hopi aporte mes pa Flori Coromoto a a keda na bida. I te awe mi ta asina proud di nan. E e grupo Crioyo Kids, manera Tamara a bisa, bèrdat a kuminsá un december, anto e nòmber Crioyo Kids ta Dany Steelman, Yu di Silvia ku ku Boy ta Demi sa bin ke nombre Crioyo Kids. Anto te awe Crioyo Kids ta e strong strong. Asina mi ta contento cu por a aporta pa nos sa mas con e cor e fundeshi tabata. Danki. Si, anto un hende cu Emma sa nos no por lubida ta Frans Boy. Sí. Mi sa si Emma nan ta kòrda Frans Boy tambe ta un di nan ku a enke dia mi a bai seka dje e di ku mi yama e grupo Cookie. Kuarta ku kitara. El a bisa mi yam'é Cookie pero pero despues mi a sinta kòmbersá mami ta nan tur anto nan nos tur a opta pa Kwakit. Anto e ora nos a funda Kwakit, Kuarta Kitara. Sí, e fundashon Kwakit. Kwakit, sí. Correcto. Exacto. Sí, sí. Toch e koek a bin sí. No por laga. Leuk, leuk, leuk. Sí, sí. Awor mi ta laga, mi ta laga Eva ku ku Tamara ku Ku Mabito, si no mi ta tuma tur e programa, no ta intencion. Ma mi ta trata bo a fund'é, lo ta leuk toch ku por a papia. Paso mi ta kòrda tambe ku Gregory a bin algun aña pasá, mi ta kòrda si, pero nan a hasi tantu aña ku Gregory tabat'ei. Mi tende Kon por laga. Si, ta kuantu aña esei ta? Mi ke sa Cor tin 35 aña no no Tamara? Cor tin 34. 34 si 34. Awel 30 Mi a bini si mi a bini dia 30 30 aña. Si 30 aña. Si yo a mira nan ta corda semper semper riba Gregory anto mi tambe sinti a bai alblief. Si Emma sa kiko mi ta sina mi ta stima Flori Coromoto manera ta mi famia. Pasobra nan tabata tin e for di dia ku mi a bin Aruba, tur sinku aña ora ku mi mama tabata hasi aña, e. E kor tabata bin kompleto Aruba pa kanta pa mama. Esei ta algu ku mi rumannan, nos tur ta asina, ta rekuerdonan grandi pa nos famia, no? Sí, sí. E ta bèrdat. Un un kor ku asina tantu trayektoria anto ku kada sinku aña bo ta kòrda un komo un fundador. Anto nan sa bin tin un surprise òf Nan sa bini riba bo invitashon. E prome bia nan a bin surprise. Mi ta sa mes. Anto nan a bin mi aña. Anto e di nan a drenta mi kamber. Ta bon kamber ta na ordu. Nan a drenta den kamber. Anto e mi amigonan a saka mi bai keiru ku mi. Anto ora mi a yega kas. Ma drenta haya na surprise mi fu den kamer. Bunita recuerdo, no? Sí, sí. Sí, awel, kiko mamita ke bisa Gregory prome ke sera? Sí. Danki. Danki nos a yam'é pa e ta esun ku a buta e e fundeshi firme Ku tur e muchanan a sigui ku su enseñansa di e disiplina ku e rèspèt ku el a siña nan semper ku e kor ta ei ainda. Danki mamita. Mamitanan tambe ta ta mamitanan ta e pilarnan grandi ku tin ainda e por ta ei no. Anto esei ta ta algo ku nos a por kita nunka fo'i dje. Pero ku mil amor. Si mi mester si mi mester si di nobo Cu mil amor lo mas hé di nobo. Bon. Yega. Yega pa 35. Yega. Sí, sí. Di otro aña no sé. Cu of sin covid, mi ta ei sigur. Poder di Dios. Poder di Sí. Dios. Amen, amen. Tur cos bon. Anto mi ta keda volg e programa. Sí, danki. Un cos tambe, den e muchanan cu a tuma les e tempo aya, Hopi di nan awor aki ta artistanan grandi den den musica, como cantante y tambe musico. Sigur cu si. Roger, Roger e Emma su sobrino mes ta un di nan. Roderick, Roderick. Roderick, Roderick. Si, si, aha. Aki nan nan tin, aki nan nan tin otro nombre pero ta Roderick. Aha, nan ta yam'é Strongoló. Strongoló, sí, sí. Jairo, Raúl, tur eseinan. Tur, sí. Dwight tambe ta bisa bo? Dwight, sí, nan. Tico Valentin. Sí, hopi, hopi. Sí, sí. Sí, sí. Hopi bon. Dwight, Dwight, Danki pa Dwight bo a bin aporte. despues. Sí. Dwight a bin despues, pero Dwight a yu di mi mama su prima, ke men ta den sangre ta toch. Den famia. Tur kos bon, Emma. Masha danki. Bendishon. Kontent di tende Ah, di bo. bendishon pa mamita tur hende. Tur kos bon. Ayo. Danki. Ayo. Danki. Asina oyentenan nos a haña yamada di Aruba di e fundadó di Gregory Goedgedrag, ta ken no konosé Gregory. I nos ta sigui, mamita, nos por, mi a mira bosnan ku kuarta por ta nos por toka un piesa di Alabansa awor aki of Tamara a bisa mi e ta laga pa mamita papia anto e ta fill in ma mi kier sa bo fill in masha bisa mi algo con Emma, mara Emma ke sa no, tur loke ku mamita ta konti di baina Tamara ta kòrda nan. Esei ta e kos, dus ta bon ku mamita tei so e ta kòrda nan. Pero Tog ultimo añanan ta ta Tamara mi ta mira dirigi awel bo tin bo bo konos bo sa algo si bo ta korda algo. Si. No mi ta toka ketu bai mi dei ta toka ketu bai kanta ketu bai mil amor e kor tabata un kor hopi grandi hopi mucha ta kanta pero nos tiki tiki nos a bira mas chikitu mas chikitu. Pero e amor pa Cristo ta ei, nos nos ta sigui dal bai. Sí, i e hopi bia e chikitu ke ta bira ta pa motibo di sea ku nan a bai studia afó, no? Anto bisei, Korekto. sí. Hopi a Anto, bai por studia. ehèmpel, a menshoná nòmber Heliante. Heliante. Heliante, mi ta kòrda Heliante ku Pamela canta Duo Fest. Sí, Ta sí. ta door cu nan ta den e koor mes, Den, aha. anto nan a forma un duo pa bin canta, mi ta corda. Sí. Asina e koor a trece hopi artistanan dilanti y sea ta musico of cantante, cu te ainda ta. Nos ta tende di nan. Sigur, sigur. Laga nos ban wak. Ami ta fe dies aña. Tamara. Ta tene kos ki den man. Si, dies aña. Dies aña. Dus. Anto, ami e dia mi a kuminsá si, mi tambe ta bien lès ka Gregory. Ma ya, bo mester tin hopi disiplina pa bo sigui train. Sigui train, si. Si bo tin hopi trabou, bo ta bo ta pèrdè. Ta tur hende por hasi esei. Anto despues kitara tambe. Mi tin un tiki di e zwaai, ma mi ta lag'é pa e musiconan, anto mi ta sigui canta. Cantamentu a cuminsa tur hende, mayoria di nan den cor. Mi sa como mi ta ripara. Hopi di e muchanan of artistanan nan a cuminsa. Si. Nos tin, kico nos tin canta? Dal bai bai pasobra e ora ta masha liye mes anto nos tin mas hende pa kombersa kuné pasobra tur tin nan eksperensia den e kor aki. Ya. Mi so tin kanta. Ati? Ta nada. Bo so? Well, ta nada bo so djis nos tin mira. Ta asina mes nos tin ku. Emma bisa mi uno me toke. Eh no, mi sa kiko bo por toka, so bo dibi dies aña bo tin e kuarto, eh wèl bo tin, mi a bisa delantá prepará un piesa. Nos bai Dale. O palabra di Dios? Si, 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 si. O palabra di Dios. Palabra di Dios. Kora ku ta tur e kor mes por ta tei. Zona angelical, si. Prome ku nos sigui ku mas kombersashon, mamita kier a kiko mas mamita por a bisa prome ku nos switch over pa mas miembro por papia? Bon, mi ke yama danki na esunnan ku t'ei ainda. Anto mi deseo ta ku nos por haña un par di kantadó mas pa vul bei ora ku Tamaranan por ta no por por tin sufisiente ku por val in pa kanta. Pa tin e kontinuashon e ora ei. Pa tin e kontinuashon, si. Ok, ya oyentenan a tende es mayornan ku ke pa nan yunan bin kanta den e kor di mes nan ta hasi un try out wak ku e stem di e yu ta. Si, nos a test e stem. Si, test e stem anto di mes nan ta tuma e. E mucha ablief? Tuma batuta. Si. Plus pa bai canta cu e cor, no? Si. Tuma e batuta si. Batuta. No, pesey mes. Aina no, tu falta hopi. Den mi man mes. Ta wak si nan ora tuma den e cor. Si, si, pasobra mester test e stem cu e ta cuadra cu e bosnan, anto di mes e ta worde tuma. Purba tin ku purba si. No pensa, ah mi ta kere mi por kanta. No, no. Bai test e stem, bai dja tur djadumingu na misi Coromoto, yega bisa ta ken ta e lider, mi ke test stem paso mi ke bin kanta. Anto ku bo 12 aña ya bo por kuminsá train train e ta mehorá, ta bira bo. Sigur, sigur. Si. Asina Tamara, kon kon e trainingnan ta bai? Of Laatste, laatste si. tempo nan no tin, no tin No, training. no, awor ki no, pero prome nan. Nos tin un persona? Bo, ah, ok. Bon tardi. Si. Bon tardi, bon tardi, oyente. Bo ta den aire. Ok. Ah, mi kier a bisa Tamara si Tamara siña Padrino toca cuarta, anto Padrino bo val entre ora en dei. Padrino. Pasa boa tardi. Danki, danki be. E padrino di Criolla Kids. Si? Anto nunca e siña? Padrino a welcome. Padrino ta welcome. Nunca no ta grandi tampoco pa siña. Padrino, eh. Padrino yega. Masha danki p'e yamada. Si, Tamara, e trainingnan ya awoki no por, pero ta djasabra sa train of no? Djasabra mainta? Tempo ku nos ta train, ta tin dos dia di train. Ta tin djarason anochi of djasabra mainta. Ok. Anto ora ku trabounan kuminsá kai aden, juist djasabra tur hende tin ku hasi nan trabounan di kas, dus tiki tiki e trainingnan tambe ta kuminsá baha. Pero ya e ora ei e e trainingnan mes boso ta hopi bon prepará ku por kanta un misa. Si, korekto. Si, si. Ora nos tin un presentashon grandi si, souiso tin hopi mas training durante siman anochi ora ei pa nos por presentá. Ok. Anto apart di pasobra mi ta bisa tur djadumingu, ma anta tur djadumingu tin otro kor tambe. Anto sa bai na e Misi Playa. Nos a bai Misi Playa, Si. si, ora tin petishon di nos kor nos a bai. I Rincon tambe, ora tin petishon nos nos ta bai Rincon tambe. Ke me mas bien riba petishon, ma kor Si. ma Coromoto ta souiso. Esei ta nos vast, si. Esei ta e e base. Juist. Nos ta bisa house house kor. Si, juist. Si, nos por tende algu mas. Mi sa e titulonan di piesa p'esei mi por bisa bo toca tal. Kisas Gerald por por bini con hunto cu nos bini conversa. Anto e ora ei tambe por Anto e ora toca. tambe nos por toca algo. Si. Nos por ban yama nos colaboradornan gras danki anto nos ta sigui. Pan ku beleg, rico na sabor, mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di shete or di mainta e ta abri pa sirbi bo ku desayuno. Sandwichnan delicioso, croissant, toasty, fruta y yoghurt. Desserts tambe y tur ta prepara na cas mes. Tur esey bo por saborea na Between Two Buns. E ta abri te sinkor atardi. Between Two Buns ta sirbi tambe sandwich cayente y hopi cuminda delicioso. Pa pedido yama shete uno shete, uno shete dos tres. Between Two Buns ta situa na Kaya Gobernador Debrot 49. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Danki na nos kolaboradornan. Nos Trea, mi ta komprondé ke ta será, pero na Between Two Buns awor aki si bo kumpra un hasi bo pedida di Kalke kuminda riba binti dòler bo ta haña un pida bolo gratis. Awel, yega na Between Two Buns. Nos ta ban sigui awor aki huntu ku Gerald i Pamela. Nan ta bai trese un piesa, despues nos ta sigui kombersá. Nos ta huntu aki na alabando Señor. Nos ta huntu aki na den comunion. Algu bon ta bai pasa, algu. Danki. Nan ta pone posishon pa sigui toka. Manta na no tin mas pa nos tende si. Ablief? La pone posishon pa mix. Ok, oyentenan awor aki nos ta kombersá ku Pamela i Gerald. Gerald ta yu di mamita i tambe ta dominá e kuarta den e kor i tambe apart di esei ta toka ku eso òf no? Sí. Aha. Pamela, konta mi kiko awo por bisa di e kor paso e tempu ei por tabata hopi mas chikitu. Sí, mi a kuminsá ku nuebe aña, dus mi tambe tin 34 aña kantando den Kor Flor i Coromoto i tambe tur desèmber den Krioyo Kids. Mi por bisa ku ta un un trayekto hopi dushi di ta formando parti ainda di Kor Flor i Coromoto i mi kompañeronan Gerald i Tamara si a haña e oportunidat pa a bai studia afó, dus i ami no, motibunan sa kaba. Anto kon ku bai bin mi a sigui zet dor pa ku e kor i nos tei ketu bai, anto esei pa ami ta un un privilegio di ta formando parti ainda di Kor Flor i Coromoto i usando e talento, e don ku Dios a duna nos Pa dun'El tur honor i gloria. Mira, nos ta baña. I Gerald, bo a mira mi ta tende algo, boso bai studia afó. Mi sa di Riley, mi sa di Riley. Mi sa ku den mesun temporada ei boso bai huntu. Bon, bon tardi Emma. En bèrdat ami ku Riley, segun mi Riley a bai promé ku mi. Riley a bai Kòrsou, ami a bai Aruba, serka Gregory Goedgedrag. Sí, en berdad manera Pamela a bisa awor ei, Pamela, den nos tres awor aki ku ta ami, Pamela ku Tamara ku ta 34 aña bo bisa fiel na Kor Flor Coromoto, ami ku Tamara tòg aña e chèns di a bai studia afó, pero konstant tur fakansi òf mi tribi bisa ka tur fin di luna ku nos ta tei na Boneiru mester kanta ku kor. Dus Pamela a keda eigenlijk den e grupo aki Pamela ta esun fiel fiel 34 aña. Pero nos ta ei. Ni kier sa ta tin un yamada no. Bon tardi oyente. Bon tardi Emma, bon trabai, bon tardi mamita tur hendenan den studio. Bon tardi mama, mama Brida. Ami tambe kier a Toca parti den e grupo aki. Pa mi yama tur e muchanan ei masha masha danki ku nan a koperá asina bon ku nos, ku nos tin un grupo hopi grandi na Boneiru, foral na Coromoto, kaminda ku mi a lanta chikitu i tòg mi tambe tabata kanta na kor. Mi a kanta na kor te ku mi basta aña kaba, ke basta aña mi a keda na kor, pero ora mi a bira mas grandi ku yunan a kuminsá bin kesei nan, mi pensera pone pia na kas pa wak yu. Anto Mama ora Brida ei. por a baha e radio un tiki asina? Por favor, e radio. Aha. Por bahe un tiki so e ta zona. Dame mi wak ku mi por yega einan pasobra mi por kana machá. Of no ta nada, sigui kombersa numa. E basta leu fo'i mi si. No ta nada. Danki ku a yama nos i danki ku a kanta tur e tempunan el a drecha si. El a tur e tempunan ei na misa i a duna honor i gloria tambe na nos Señor Jesucristo. Así ke bisa nan sigui ku amor, ku bendicion di Dios, tur kos a bai anto forsa, ku pasenshi, ku boluntad, ku tur eseinan nos a sigui bai dilanti, paso Flor di Coromoto ta riba tur. Biba Flor di Coromoto. Biba. Danki. Danki. Danki mama Danki p'e Brida. palabra. Danki p'e yamada. Sí, asina nos ta sigui ku Gerald. Sí. E manera bo a bisa mi ku tur vakansi mester bai kanta. ku kor ora boso ta na Boneiru. Sí, esei ta bèrdat Emma, paso manera ku ya esnan ka bai mi dilanti ne Tamara, mi mama, pres meneer Gregory, wak mi ta kere e fundeshi ku nos haña aserka Gregory goed gedrag, Gregory bon kondukta, nos a nos a ègt tene duru na dje, anto awor aki bo bisa ku E frutanan bo ta mira lokual ku el a el a traha duru p'e. Anto nos ta hopi agradesido n'esei pasobra sinseramente Emma, manera nan ta bisa nos ta muchi nos liña. Anto e tempu ei, e tempu ku Gregory tabata den Papa Kuné School, e tabata travel den nos liña ta. Ami semper ta bisa Dios sa unda nos ta ta awe si Gregory no tabata ta ei. Ami semper mi ta bisa e cos ei pasobra el a bini cu meta anto el a logra nos tur. E fundeshi ta solido. E fundeshi ki ta solido. No por kibra nunca. No. E no ta kibra. Esei te cu ta bay cumpli 35 aña. Si si. Cu poder di Dios otro aña manera cu a bisa cu a ser bisa caba cu of sin corona. Nos ta selebrá 35 aña den Misa di Andriol. Awor papiando di tin ora tin kantika komo tin kanta komo solista. Ta Pamela so ta kanta solo solo òf tin otro vokalista tambe? No, tin otro personanan tambe ku ta kanta solista, entre otro Lucy Diaz, de bes en cuando bo tin Gilberto Martes tambe, Laika Molina, dus depende, si, uno ta bai pa ta ami so ta bai canta solista, tin ora Tamara mes tambe. Pero manera mamita bisa cu semper e ta cuminsa cu hopi, mamita of ta Tamara e tabata grandi, ma poco poco e ta bira menos, awor mi ta corda berdad, mi a mira Lucy, Tur e nòmbernan ku a menshoná ei i tur ta personanan ku ta tambe konosí den farándula. Eksakto. Sí, tur nos tin te maken ku farándula. Nan ta kuminsá ku kor, tin di nan ta no ta sigui ku kor, pero nan a sigui tòg den sea ku ta folklor òf tambe vokalista. Gerald, kiko mas bo por konta mi? Bon, ya, hopi. Nos tin nos kor, mi tin ku bisa Emma, nos kor a pasa den hopi kos, hopi kos, hopi kos dushi, ai bo ta asina. So nos manera ku Gregory a bisa nos ta un famia. Dikon? Wak, den kor nos tin, nos tin Tamara, nos tin Riley. Kiko nan ta awe di otro? Nan ta nan ta kasá di otro. Ke mende asina den kor bo tin diferente di nan di nos anto a bira pareha, a bira famia, keseinan. Anto esei mi ta kere ta un parti dushi tambe di e kor ku nos ta keda konstant bezig huntu ku otro. Anto kos tambe mi a nota prome bo sigui e yunan tambe ta den kor. Sí, nos ta tin un periodo ku e ku e yunan tambe nos a purba, mi no mester gaña mi, nos a purba tres aña segun mi ku nan, foral pa e parti Krioyo Kids, pero ya e muchanan ku ta lanta awendia Emma nan ta manera nos. Mi tin ku aseptá ku tin sierto kosnan ta kambia, tin di nan tin e smak pasobra Ora ku nan ta ei, nan ta bin pusha pèrta. Nos tambe mas kanta òf nos tambe mas toka. Anto nos ta duna nan e chèns, pero e tempu ku nos a kuminsá, nos a ègt tuma e kos hopi na serio. Anto esei ta e diferensia entre nos e tempu ei, ku ta aña 87 ke men. Aña 87. Sí. Anto ya, manera mi por kue den mi kaso, ami semper a bisa. I semper mi lo keda bisa esei, Mi tin un don ku ta dominá sea e kuarta òf e kitara, ta di Dios mi a yé, i pa e lo mi sigui us'é. Mi no mester gaña Emma, mi a kema ni komo músiko bo ta wòrdu aserká dor di diferente grupo, foral e temporada ku mi a biba na Aruba, serka meneer Gregory nos a toka tantu na Kòrsou, Aruba mes, na Miami, anto bo ta wòrdu aserká pa bo hasi otro tipo di músika tambe. Anto ami no sa, ta mi feeling e no tabata bai. Anto akinan na Boneiru, tempu ku mi a bin bèk, mi a wòrdu aserká pa yuda atrobe via Riley mes. pa a yuda den grupo eso, anto mi ta kere e el a match dikon pasobra ta un ta algo krioyo, algo di nos. Dor esei mi ta kere e ta bai. Pero ami semper den misa djadomingo ami ku mi kitara esei ta e. Kitara of kuarta? Of tur Kitara, awor mi a pasa bai over kitara anto Tamara ta toka kuarta. Mi a komprende. Nos tin un yamada, laga nos ban Scucha, bon tardi oyente, bo ta den Aha, aire. si, ta Gregory goed gedrag atrobe. Conto meneer. Meneer, si, papia numa, si. Aha, si, si. No, Emma, mi ta, Gerald con bai, con bai pla, ta costa bo? No, no sta ei, no sta ei. Aha, no, Emma sa mi di, mi ta stroba. Awor ki tin hende ta cana, nan ta cana den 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 veld, nan lo ta grita e arimento, pero mi ta mi ta yama pa mi bisa cu aparte di cu Pamela, Gerald, tur e muchanan ki Rileynan ki tin ta musico, pero nan tin un don di liderazgo tambe. Anto esey ta loke cu nos a nos a pone den nan for di chikito hunto cu tur e lidernan cu ta tey. Anto nos a konfia den nan ku nan lo sigui hiba e kultura di Boneiru no dilanti. Anto un di e eventonan ku mi mi no por lubida nunka ta esun di Pasa Sombré ku King Serpton a a aserka mi. Anto ta tin Jairo Evers, Yuri Nicolaas, Gerald, Tamara, Riley. Mi kesa tabata manera un sinku seis Angelo Wanga. Anto tur tabata hobennan ku a risibí e sombré di kultura for di e grandinan di Boneiru, no? Anto mi ta mi ta mi ta bisa di kurason ku mi ta asina orguyoso di wak kon tur a sigui karga e sombré. Anto awor aki mi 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 ta sigur ku ora ku nan ta grandi nan lo pasa e sombré ei tambe pa e hobennan ku ku ta na kaminda, nan yunan. Anto mi ta mi ta spera di ta na bida e tempu ora ku nan pasa e sombré ei. Sigur ku si. Hopi bon. E bo mira kada bia nos ta tende mas kos pasobra e tokante di e sombré ei mi no a tende esun di pasa sombré ei. Mi ntende Sí, pa ku esei e sí. Tabata un un persona. un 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 inisiativa di di King Serpton, segun mi Frans Booi tabata tin. Mi no sa si Emma ta kòrda Joe Clarinet. Ta Joe Clarinet no ta Sí, e. sí, A mi a sombré Sí. seke manera. Exacto. Joe Anto ta Clarinet, tin Barrio Mexico. Um, Sí, ku su sí, anto ta tin e e e tata di um Salsbach, no sa mele um ay Joe, ora ke E nomber ta meneer bini den mi Salsbach. mente. Molashi. Abri? Molashi segun mi. Molashi segun mi, sí. Hilario Um, Salsbach. Ey bo ta Hilario Salsbach. Anto e por ehempel a duna Jairo segun mi. Anto mi ta mi ta asina orguyoso, proud. Tabata tin un señora di di segun mi di Nikiboko ka duna Tamara su sombré. Anto mi ta mi ta mi ainda tin potret di eseinan. Anto mi ta Ta asina tin ta tin proud di Kechi por. tambe. Kechi, exacto. Si komi Kechi Kechi duna. Dortalina, si. Dortalina, tata di Du, si, Un si. musiconan. Awel, mi ta, si, mi ta stroba mas paso e mi ke tende Jerry ku pla papia. Pero tende ki bo no ta stroba, bo duna un aporte na e informashonnan ku mi ta ke sa pasobra anto ta bale la pena pa nos rebiba esakinan pasobra ta kosnan dushi no. P'esei bo bo no ta stroba. Sí, sí, manera manera flor manera flor di Coromoto e dia ku e muchanan a kuminsá ta nan a duna bon bini na Reina Beatriz. Sí, na airport. E tempu aya, na No, aeropuerto. no bisa kiko a pasa e dia ei, por fabor. No, no, mi no ta bai No ripití bisa, esei, por mi yu. fabor. No, no. Mi ta djis bisa Tamara a duna la reina e boket y mi ta keda te ey. Awor bo. Ey, bon, nos ta keda den contacto. Bon, Gregory. Ok, tur cos bon, Masha, Emma, masha tur cos bon. danki. Boneiru, Dios bendiciona bosnan tur hende. Ayo. Danki. Ayo, igualmente. Mi menciona crioyo, cu bo bay den crioyo. Crioyo Kids, a bin e ora ey ta bay participa. Tabatin tin ora festival di tumba y tambe gaita of aguinaldo despues bira gaita. Tambe bo sa hacié pa hopi aña. Si nos hacié hopi aña Emma mi tin mi tin cu bisa cu. Ta p'esei mi tin ku gradisí nos amigu Michael Yanga. Pasobra Michael Yanga fei tempu ku nos a kuminsá ku tin te maken ku Tumba Hubenil, tempu e ta Kotohubo na Papa Corné Skol bou di Overdekte. Semper nos di nos bisa di playa, ken Krieu Kids di playa, anto Michael Yanga ku su grupo di Rincon a keda semper asina tur e añanan ku Festival di Tumba Hubenil bini. Anto dikon nos bai Festival di Tumba Hubenil ta paso ta tin muchanan ta ke kanta, anto ora e Gregory Goedgedrag a bisa si nos mes por toka, nos ta buska e muchanan bai kuné. E nos ta presentá pa nan, laga nan, ken toka pa nan, laga nan presentá nan tumba. Anto mi tin ku bisa ku nos ta un di, si mi no bisa esun promé ku a bai festival di tumba na Boneiru ku tambora. Ke men mesun manera ku nos tabata toka pa fin di aña, asina nos ta mar'é sigui bai dor ku festival di tumba Boneiru. Nos a sali un par di bia tòg ku sea ta reina i tambe rei di tumba. Sí, esei ta bèrdat. Nos a sali un par di bia. Nos a, mi tin ku bisa, Michael Young a tabata gana nos tur bia. Anto nos a keda ègt sinta skucha Michael, sinta, ke men Michael ku su grupo, sinta skucha nan, wak grabashon, bisa kiko Michael a hasi ku nos no por hasi. Anto mi tin ku bisa nos haña sa e e sekreto, ta nos haña sa e triki, anto djeinan bin ariba mi tin ku bisa ku nos a kuminsá ku e titulonan ku ta basta. Nos no ta yega e kantidat di Michael Lam, pero nos a nos a ku e basta titulo. Sí. I a kuminsá bin riba Pamela atrobe tokante di e kresementu di e kor, ke men ora kada aña Tur kos ta krese tòg, boso e stemnan ta bira mas mihó, Mas mihó, e gargantanan kuminsá kansa tambe. I ta p'esei awor ku nos ta manera purba involukrá nos yunan mes, manera Tamara su yunan, mi yun, dus pa no por kuminsá tiki tiki pa take over pa nos por tòg keda mantené e kor. Pasobra kon ku bai bin ta yega un momento ku bo no por yega e altura mas pasobra e garganta ègt en ta bai. Pero tòg bo por yega e stèm ta sigui yuda bo si ma bo no por kue tono haltu. Sí, exacto. Pero e ta yuda tòg ku e muchanan. Boso ta carga nan pa asina nan por crece den esey. Sí. Ami ta mira esey. Correcto. Ki cantica mas nos por toca un rato prome cu nos cera paso ora aki e director ta semper ora ora nan ta yegando nos tin nieuws nieuws estelar na Dutch television anto nos tin caba na ora p'esey. Sí, anto Nos tin p'esey pieza? Sí. p'esey mi kier a pidi Emma su su autorisacion pa mi pa mi yama danki anto mi ta lanta laga Tamara bin paden pasobra nan tin un cantica prepara den nan duo. Hopi bon. Den nan Masha duos danki. duo. Danki pa a bini. Despues nos ta sigui conversa. Sí, anto mi kier pa Feliciano graba esaki pasobra ta un cantica tremendo. No, sí. Ok, masha danki. Danki, danki. Sí, e wel, mientras tanto nos ta preparando pa Tamara bin toca pa nan canta un duo pa nos termina nos programa. Oyentenan, masha masha danki pa e sintonia y nos ta spera cu mas cor por bini aki hunto Pa asina nos oyentenan mira nan, skucha nan pafó di misa tambe. Laga nos ban tende e piesa. Gradisi e lamchi ku a kita tur piká, Dios soberano ku ta i tabata, paso bo a tuma tur bo gran poder i establesé bo reino den nos kurason, i establesé bo reino den nos kurason. E lamchi riba e trono semper e lo ta bo guia, i Dios lo sali fuentenan di awa yen di bida, i Dios lo seka tur e lagrimanan di bo wowo. Spiritu Santu semper lo duna bo tur su donnan i establesé su reino den nos kurason, i establesé su reino. na e fuentenan di awa yen di bida. I Dios lo seka tur e lágrimanan di bo wowo. Spiritu Santu semper lo duna bo tur su donnan. I establesé su reino den nos kurason. I establesé su reino den nos kurason. Bunita. Bunita duo. Mi ta contento cu nos tin mas pieza. Ban dal mas, no? Nos, no, no. Well, laga mi yama yo. Oyentenan, tur nos hendenan, nos tabatin awe tardi cor Flor di Coromoto, Gerald, Silberry, Mamita y tambe Pamela hunto cu Tamara pa asina nos por a sera conoci mas cu nan. Te otro siman cu Dios ke. Señor mi Dios, mi alma ta alaba bo, tur creacion ta ensalsa bo awor. Estrellanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. I mi kier alaba bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi kier alaba bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. I ora mi ta corda. Bon nochi, televidentenan di Dutch Caribbean Television i tambe oyentenan di Bos di Boneiru.